Numbers bung 21. Kanan mite tunga vualzohna. Huan Kanan mi kumpipa Arad simlama om in, Atharim lampi ah Israel mite a hongpai uh, chi a kigen ana za a. Huchiin Israel mite ana dou a, galmat khenkhat a nei hi. Israel miten Toupa kiangah thu a chiam ua, Ka khut ua hiai mite na hon piak leh a khuate uh ka hihmang ding uh, a chi uh. Toupan Israel mite thu a pom a, a kiang uah Kanan mite a pia a, amau leh a khuate a hihmang uhi. Huai mun min Hormah a sa uhi. Dalgul Hor tang apan tuipi sanlam ah Edom gam kualkhum in a pai ua, a lampi ziakin mipi a lunglel mahmah uhi. Mipiten Pathian leh Mosi kalin gamdai a si dia bang dinga Aigupta apan hon pi khia na hia? Tanghou lah omlou, tui lah omlou, hiai tanghou kihhuai lah ka hinna un a kih hi, a chi uh. Huchiin Toupan mipi lakah gul, gukhahte a sawl a, mite a tu ua, Israel mite tampi a si uhi. Huaiziakin mite Mosi kiangah a hongpai ua, Toupa leh nang kalh a ka na pau uh, ka khial ta uh, i lak ua gulte lamang dingin Toupa kiangah thum dih ve, a chi uhi. Huchiin mite adingin Mosi a thum hi. Toupan Mosi kiangah, Gul gukhah lim bawl inla, khuam lekah khai in. Huan hichi ahi dinga, gul tuk mi peuhmah in huai a et uleh a dam ding uh, a chi hi. Huchiin Mosi in dalgul a bawl a, khuam lekah a khai a, huan hichi ahong hi a, gul tuk mi peuhmah in huai dalgul a et uleh a dam uhi. Hor tang apan Moab phaizang Israel suante a pai zel ua, Obot ah giahphual a sat uhi. Obot apan a pai nawn ua, nisuahna lam Moab gamdai bul Ije-abarim ah giahphual a sat uhi. Huai apan a pai nawn ua, Zered phaizang ah giahphual a sat uhi. Huai apan a pai nawn ua, Amorte gamgi apan a hong dawk tuam gamdai a Arnon lehlam ah giahphual a sat uhi. Arnon bel Moab gamgi, Moab leh Amorte kikala om ahi. Huaiziakin Toupa Kidounate laibu ah Tuipi San leh Arnon luitate a Ar tenna a luangkhia luite leh Moab gamgi a omte ah a thilhihte a chih. Huai apan Beer ah a pai nawn ua, huai bel Toupan Mosi kianga mipite samkhawm inla tui ka pe ding a chihna tui leh ahi. Huchiin Israelten hiai la a sa uh, Aw tuikhuk, hong kikhohkhia inla, a thu la in sa un. Dan petu in a kawkmuh banga, miliante uleh mipite heututen a khetbuk uh toh a laih uh tuikhuk, chiin. Huchiin gamdai apan Matana tan, Matana apan Nahaliel ah, Nahaliel apan Bamot ah, Bamot apan Moab lou a phaizang leh gamdai sunsuk Jesimon lam nga Pisga vum ah a pai uhi. Kumpipa Sihon tunga vualzohna. Israel miten Amor kumpipa Sihon kiangah mi a sawl ua, Na gamah hon paisuaksak ve, lou ah hiam, grep huan ah hiam ka pai kei ding ua, tui leh tuite ka dawn kei ding uh. Na gam ka khen masiah uh kumpipa lamlian ah ka pai zel ding uh, chiin. Himahleh Sihon in Israel mite a gamah paisuak uh a phal kei hi. Sihon in a mite tengteng a kaikhawm vek a, Israel mite dou dingin gamdai ah a kisazota hi. Jahaz a va tung ua, huaiah Israel mite a dou uh. Israel mite namsau in amah a that ua, a gam Arnon apan Jabok tanin Amon suante tanin a la zou uhi. Amon suante gamgi kulh nei ahih ziakin a gam chiang lel a la zou uhi. Israel miten huai khua tengteng a la ua, Israel miten Amorte khua tengteng a luah uhi. Hesbon leh a khopel tengteng ah leng a teng uhi. Hesbon khua bel Amorte kumpipa Sihon khua ahi. Amah huai ma a Moab kumpipa a sual a, a khut apan gam tengteng Arnon tan a laksakpa ahi. Huaiziakin paunak genten Hesbon ah hongpai in kilam thak hen. Hesbon ah hongpai in kilam thak hen. Sihon khopi kilam thak hen, a chi uh. Hesbon apan mei a hongpawt a, Sihon khopi apan meikuang, Moab a Ar a kang khin a, Arnon a mun sang a toupate toh. Aw Moab, na tung a gik hi, na mangthang ta. Aw Kemosh mi, aman Amorte kumpipa Sihon kiangah tapate galtaite bangin leh a tanute saltangte bangin a pia hi. Himahleh amau ka kap ua, Dibon tanin Hesbon a la mangthang ta. Huchiin Nophah tanin ka hihmang uh, huaiin Medeba tan a pha hi. Huchibangin Amorte gamah Israel mite a teng uhi. Mosi in Jazer enkhe dingin mi a sawla, a khuate a la ua, huai a teng Amorte a hawlkhia uhi. Kumpipa Og tunga vualzohna a kik nawn ua, Basan lampi ah a paitou uh. Basan kumpipa Og amah dou dingin amah leh a mite tengteng Edrei ah a kisakhia uhi. Toupan Mosi kiangah, amah lau ken, amah a mite tengteng leh a gam na khut ah ka hon pe khinta hi. Hesbon a om Amorte kumpipa Sihon tunga na hih bangin na hih ding ahi, a chi hi. Huchiin amah leh tapate hawi himhim neilouin a mite tengteng toh a that ua, a gam a luahsak ta uhi.